Nou bilten nouvel pour sa Mardi le 13 Desanm. Msye, madanm, bonswar. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, manda Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in prolonze ziska lafen Mars, swivan lamannman ki Lasanble Nasyonal in aprouve dan lalwa TRNUC. Departman Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers i dir ki i satisfe avek komanter ki pei in gannyen swivan prezantasyon nouvo polisi komers ki in fer semenn pase. Trwa group travayer imigrasyon pe fer en formasyon 3 zour lo fason pour detekte bann fo dokiman ki bann viziter i vin avek ler zot rantre dan pei. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in lans en nouvo tenm postal komemoratif pour komemor 50yenm laniverser Erport Enternasyonal, sa ti dan kad Lazournen Enternasyonal pour Lavyasyon Sivil. Touzour dan nouvel, bann biznes pe ganny en dernyen loportinite pour vin met zot lenformasyon azour kot Reveni Komisyon Sesel. Annou aprezan swiv bann detay. Lasanble Nasyonal in aprouv demann Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon, Linite Nasyonal pour prolonz pour ankor 3 mwan son manda pour li kapab finaliz son rapor. Gouvernman in anmenn en prozedlwa devan Lasanble Nasyonal pour ganny laprouvasyon pour sa prolongasyon. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis dezinyen Jean-François Ferrari ti fer rapel ki an Septanm sa lannen, Lasanble ti aprouv demann Komisyon pour en prolongasyon 3 mwan ziska le 31 sa mwan o pli tar. Apre ki manda TRNUC ti ganny prolonze, TRNUC in kontinyen son travay pour finaliz son rapor final ki TRNUC pou prezant ek Prezidan Larepiblik an akor avek lalwa TRNUC. Resaman, bann komisyoner in apros Gouvernman e dir ki i neseser pour manda TRNUC ganny prolonze de nouvo pour li kapab finaliz son rapor final. An rezilta konsiltasyon ki'n ganny fer, TRNUC in propoz en peryod adisyonnel 3 mwan apre lafen Desanm 2022. Gouvernman in konsider demann TRNUC e in agree avek sa demann. An vi ki sa demann Gouvernman i war li neseser ki pou asire ki TRNUC i konplet son rapor final, ki son manda i bezwen ganny prolonze. Avek sa propozisyon, TRNUC pou termin son manda e soumet son rapor final o pli tar lafen Mars 2023. I enportan, Mr Speaker, pour mwan fer resorti ki avek sa prolongasyon manda Komisyon, kontra bann komisyoner pou osi prolonze. An konsekans, Komisyon ek tou son manm staff pou kontinyen zot travay ziska ki manda Komisyon i terminen. An ka ki TRNUC i prezant son rapor final avan le 31 Mars 2023, son manda a termin zour ki sa prezantasyon i ganny fer, parey i prevwar anba lalwa TRNUC. Mr Speaker, sa proze lalwa i laprev langazman Gouvernman e lepep Seselwa pour garanti ki Komisyon i kapab konplet son travay dapre bann legzizans legal. Lakantite travayer, difikilte pour ganny lenformasyon neseser i parmi plizyer rezon akoz TRNUC in rod sa prolongasyon. Komisyoner TRNUC, Marie-Thérèse Purvis, ti eksplike ki i reste ankor 77 ka pour konplete. Plizyer manm ti oule ganny detay akoz sa prolongasyon, tel ki travay ki reste pour fer e bann rezon travay pa'n konplete parey ti'n devret. Petet TRNUC donn nou en pti pe plis detay lo sa extension, bann travay ki annan pour fer, ki zot pe demann sa extension. Rezon ki mon demann sa, espesyalman pour bann dimoun ki ti pe ekspekte ki rapor final konplete lafen Desanm 2022. Ki rezon? Kwa ki'n koz retar? Ki bann difikilte eski zot in rankontre? Pour ki rezon osi sa bann difikilte ki zot in rankontre pa'n ganny fer resorti pli boner? Komisyoner Marie-Thérèse Purvis ti donn trwa rezon prensipal akoz zot pe demann plis letan. Nou annan zis 16 manm staff. Senk ladan i bann investigators, lezot i bann asistan, etcetera, ki al rod lenformasyon partou kote pour nou kapab met nou bann rapor ansanm. Dezyenm problenm avek kapasite, se ki ler nou al rod levidans, akoz ler dimoun i vin devan nou, i rakont nou son zistwar. 43 an pase, i annan en kantite keksoz ki petet dimoun pa rapel, etcetera. Nou pa kapab zis pran sa ki zot dir nou. Nou bezwen al rod levidans pour back up sa ki zot in dir nou. E alor, sa bann levidans, nou bezwen al rod dan diferan departman gouvernman, etcetera. E la, enn nou bann pli gro problenm. Zot a vwar letan sa bann rapor i vin kot zot, lakantite let ki nou annan lo bann file pour demann lenformasyon dan bann biro gouvernman, biro later, kot lapolis, kot lopital, file i perdi, file pa konnen kot i ete, etcetera. En douzenn let nou ekri. Nou bann investigators i al dan sa bann biro, i al rode, pa gannyen menm. Lot rezon akoz ki nou bezwen plis letan pour nou ekri sa bann rapor, se ki pour sak sa bann case ki nou annan, sa 371 case ki nou annan, nou bezwen ekri en rapor pour sakenn. Sa i baze lo nou lalwa. Ti osi annan kestyon kantite letan ki TRNUC i sipoze bezwen e kantite larzan ki pou neseser pour sa prolongasyon 3 mwan. Mwan personnelman, si zot ti anvi en an e mon ti kapab anmenn en lamannman sibstansyel e Lasanble ti pou aksepte, mon ti ava table. Donn en an. Koumsa pour nou kapab pas dan sa peryod. Fer li byen, fer li dan en fason ki nou sov zenerasyon lavenir, tou sa bann move keksoz ki nou'n eksperyanse enn fwa pour tou, alors en zour dan nou listwar. Be mon agree avek li. Si nou pou table pou donn TRNUC ankor en an, be mon pou segonde mwan. At least dimoun a konnen TRNUC i bezwen en an, in ganny en an. Nou pa pou kapab kontinyen koumsa. Nou pa pe zwe Lego la. Ki ou pe met par pti bout, par pti bout, 3 mwan par 3 mwan. Be kisisa sa? An vi ki napa en bidze ki nou'n aprouve pour sa ekstansyon, mon mazinen zot pou bezwen al dan Consolidated Fund pour al pran larzan lo la, e zot pe donn ekstansyon pour annan saler tou ladan. Byensir, mon pa konnen si pou annan konponan rental ankor ki pou antre ladan. So, nou ti a kontan konnen ki bidze ki zot pe propoze dan sa ekstansyon, akoz TRNUC sa lannen ti ganny over 15 milyon roupi pour fer sa travay. Kontroler Zeneral dan Minister Finans, Astrid Tamatave, ti donn en sif anviron 4.5 milyon roupi. In submit en bidze total 1.47 milyon roupi par mwan. Savedir, si nou pou get sa pour en peryod 3 mwan, i pou apepre 4.5 milyon roupi. I annan serten laliny dan son zot soumisyon ki nou pou bezwen fer en diskisyon avek zot, TRNUC, pour nou regard sa soumisyon, e okenn supplementary ki nou pou release, i pou baze lo sa diskisyon ki nou, Minister Finans, nou pou annan avek TRNUC. Zis bann manm LDS prezan ki'n vote, bann manm US ti absan. E parey in fek mansyonnen dan reportaz, vot final lo sa prozedlwa in fer dan labsans bann manm US dan lopozisyon, sa apre ki dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti pe fer en largiman lo serten fason ki travay pe deroule, e Speaker Roger Mancienne ti aret li an dizan ki in deza pran en desizyon lo la. E i pa kler kwa ki Msye Pillay in dir ankor, e apre ki Speaker in demann li pour kit lasal, lezot manm US osi in swiv. Nou standing order i fer kler ki polisi lopozisyon pa vin en size en deba dan Lasanble. Onorab Georges, atraver ou, in fer polisi lopozisyon vin en size en deba. Onorab Vidot in alert ou, ou'n dir li sa pou kontinyen parey, so mon note i pou kontinyen parey, then mon reaksyon i ava proportionate to ki mannyer i kontinyen parey. Dezyenmman, la ankor ou sanz goalpost avek nou an se ki konsern committee stage. Ou ti fer kler ek mon bann manm, ler serten lalwa i vini, deba lo lamannman i sipoze strikteman lo lamannman. Deputy Speaker dan chair, e tou dimoun, Seselwa antye in war, ti fer menm prosesis avek mon bann manm lo mon kote latab, ler bann kestyon ti pe souleve lo lamannman bann lalwa ki ler i ti la. La ou sanz goalpost ankor la. Onorab Pillay, mon'n fini. Les mon fini. Mon'n fini rule lo la. Mon'n fini rule lo la. Silvouple, terminen, mon'n ganny ase avek sa. Mersi. Mersi. Onorab Pillay, mon pou demann ou sorti. Mon pou demann ou sorti. Sorti, silvouple. Lasanble in aprouv mosyon lo en bidze siplemanter pour lannen pase pour en valer plis ki 167 milyon 426 mil roupi. Aprezan, sa mosyon i bezwen vin devan Lasanble konman en prozedlwa pour kapab met li dan lalwa. Letan i ti donn leksplikasyon lo sa bidze siplemanter, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti dir ki sa i depans an plis par plizyer antite lo zot bidze lannen pase. Me i plito depans lo bann don ki Sesel in gannyen avek bann pei e lorganizasyon enternasyonal e i napa en lenpak finansyel lo gouvernman. Sa bann depans i, dan tou ka, bann don, bann donations ki Sesel in resevwar avek bann pei e bann lorganizasyon etranze ki, parey i egzize dan nou bann lalwa finansyel, i bezwen ganny rikorde dan bidze. So, malgre ki sa larzan i pa taxpayers' money, me grants in aid, i ganny rikorde konman, dan tou le de column dan bidze, konman en reset e konman en depans. E an kelke sort, ozordi, sel keksoz nou pe vwar, se sa diferans ant sa de. Donk, sa ki'n arive, se ki dan bidze 2022, ti annan en serten sonm ki ti'n ganny bidzete pour ganny depanse lo sa bann don ki nou'n resevwar. E sa ki nou pe fer ozordi, se rektifye serten depans kot in al an plis ki bann don ki nou'n resevwar, pa akoz nou nou'n overspend lo larzan ki nou ti devret gannyen, me akoz nou'n depans li dan en lannen e non pa dan en lot lannen, e osi akoz i annan diferans lo exchange rate, lo to lesanz ant sa ki ti ganny bidzete ek sa ki ti ganny depanse, akoz parey nou tou nou konnen, in annan fluktyasyon an 2021, swivan COVID, dan rate of exchange, e fluktyasyon ase enportan. Sa ki enportan pour dir apremidi, Mr Speaker, se ki napa okenn lenpak fiskal lo gouvernman atraver sa bann supplementary appropriation. Se pa konmsi nou pe andet nou en pe plis ki sa Lasanble ti'n otorize lannen pase. Sesel in tonm dakor avek gouvernman Libyen pour repey en loan ki dat depi 1981. Sa i ariv en lavaler 3.6 milyon dolar. Sesel pou repey det dan en lespas 3 mwan apre sinyatir sa lakor. Me i annan lentere ki'n akimile lo la, i ariv 885 mil dolar ki Sesel pou pey dan de porsyon lannen prosenn. Direkter Zeneral Zesyon Det dan Minister Finans ek Planifikasyon Nasyonal, Dick Labonte, in eksplike ki an 2008, ler Sesel ti pe travers dan difikilte finansyel, pei pa ti dan en pozisyon pour repey laplipar son loan. Sesel ti pey en premye porsyon loan an 2010, apre anba laranzman IMF. Me depi sa, i pa'n posib pour pey sa larestan loan apre sa, akoz Lalibi ti dan en peryod enstabilite. Departman Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers in, e leskiz pour sa. Departman Komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers i dir ki i satisfe ek komanter ki pei in gannyen swivan prezantasyon nouvo polisi komers ki'n fer semenn pase. Bann pei manm Lorganizasyon Mondyal pour Komers, WTO, i bezwen renouvle zot polisi komers tou le 7 an. I bon note ki Sesel ti vin en manm sa lorganizasyon an 2015. Sekreter prensipal pour Komers, Francis Lebon, i dir ki bann kozri in tre pozitiv. Bann manm i demann kestyon lo performans Sesel, lo bann diferan area ki Sesel in pran komitman lo la. E nou'n ganny en total 65 kestyon from sis manm WTO. Sa i Lasin, Zapon, Sengapour, Kanada, EU ek Lanmerik. E mon kapab dir zot ki tou le sis manm WTO ki'n demann nou kestyon, zot in vreman satisfe avek sa bann larepons ki nou'n donnen. E bann area ki zot in tous bokou lo la, se bann area lo kote economic environment, bann diferan regional trade agreement ki nou annan, en pe bann competition policy, IP, tou sa bann pei ki'n take the floor, zot in rekonnet rezilyans Sesel, zot in rekonnet ki mannyer lekonomi pe perform byen, ki mannyer Sesel in bounce back from the COVID-19 pandemic, kot nou ti ete e kot nou ete ozordi, e ki direksyon nou pe pran ekonomikman. Mon krwar sa in vreman, vreman come out that sak delegasyon ki'n koze in mansyonn sa. Selman tou sa bann pei osi ki'n koze, zot osi zot in rekonnet vilnerabilite Sesel, espesyalman to climate change, bann exposure risk avek bann external shocks dan bann lezot pei, e osi nou en pti pei, nou abilite pour nou diversifye nou lekonomi pa toultan fasil. E Sekreter Prensipal pour Komers, Francis Lebon, in osi dir ki plizyer pei in montre lentere pour ed Sesel dan plizyer domenn dan komers. Nou'n osi ganny bann diferan request ek bann pei pour build capacity, zot in ofer nou led dan bann area ki nou, nou santi pour dir nou bezwen, pour nou apros sa bann pei, pour zot gete ki mannyer kapab ed nou. E osi, i annan bann pei osi ki'n demann nou pour increase trade avek zot. Ou annan bann pei parey Lenn ki pe dir ou koumsa pour dir zot ti a kontan i annan plis trade ek Sesel. Ou annan Brezil ki osi i dir ou pour dir trade avek Sesel in ogmante par 17 fwa plis. E osi ou annan bann pei parey Sengapour ki zot annan bann laspe petet e-commerce, digitalization, ki zot vreman avanse lo la, ki zot pare petet pour ed Sesel atraver bann lagreman ki mannyer nou osi nou kapab devlop nou bann ekspertiz. Sesel i lo bon semen pour asir dignite, laliberte ek lazistis pour tou. Sa i dapre Sef Egzekitif Komisyon Drwa Imen, Elvis Julie. I ti pe koz dan en interview pour mark Lazournen Enternasyonal pour Drwa Imen, Sanmdi pase, kot in adres plizyer lezot size par rapor avek travay Komisyon Drwa Imen Sesel. Ler ou get Sesel konpare avek bokou lezot pei dan lemonn, dan ki nou pe tande ozordi, nou bokou lwen, nou bokou pli byen. Me selman i pa vedir ki nou'n fini arive. I annan ankor ki nou kapab fer, nou bezwen fer en egzaminasyon nou tou, kwa ki nou kapab fer pour nou improve ankor sa, akoz sa zanmen i fini sa, i parey en race with no finishing line sa. Dignite, dimoun i kontinyen demande, e dimoun i become more sophisticated ozordi. Dimoun i koz plis lo zot drwa, i koz plis lo zot dignite, ou war. So nou, nou bezwen fer sir konman en nasyon, nou kontinyen fer bann keksoz, annan bann bon lalwa, annan bann bon proze, bann bon desizyon ki pou kontinyen improve sa dignite. E si ou get lo kote freedom osi, mon krwar nou'n fer en kantite pa an avan kot freedom i konsernen, ler ou konpar nou avek bann lezot, nou get nouvel toulezour, mon krwar tou dimoun i war, nou pa'n fer mal ditou, nou'n fer tre byen. E nou bezwen kontinyen garanti sa freedom pour tou nou dimoun, pour tou nou pep, pour dimoun kapab viv dan lazwa, viv an bonn sante, santi li lib, santi li dan, konman dir, i annan sa dignite. E si mon pou koz lo sa dernyen bout ki lazistis, sa i en keksoz ki kontinyelman nou dimoun i kontinyen rode e nou bezwen kontinyen revwar nou bann lalwa. E zot ava ganny sans swiv sa interview an antye dan progranm News Extra apartir 9 er lo SBC 1. Bann teknik lo fason pour detekte fo dokiman e lafason pour kestyonn bann viziter pour konn zot vre lentansyon dan pei, i parmi bann topik ki bann zofisye travayer imigrasyon pe swiv dan en formasyon 3 zour. Sa formasyon pe fer kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay e i en kolaborasyon ant Lanbasad Franse avek Departman Imigrasyon e Leta Sivil, zisteman pour ede konbat sa bann kalite menas. Ler en viziter i vizit en pei, parmi bann zofisye ki zot zwenn an arivan lo erport, se bann zofisye imigrasyon. Rol sa bann zofisye se tyeke si tou dokiman parey paspor i korek e fer sir ki sa viziter pe vin Sesel avek en bon lentansyon. E pour kontinyen ranforsi sa louvraz, apepre 60 zofisye imigrasyon pe benefisye avek en formasyon 3 zour an Franse kot Berjaya Beau Vallon Bay pour aprann lo bann fason pour idantifye sa bann menas. Apepre 20 zofisye sak zour. Sa training ki nou pe fer ozordi i konsern fason pour nou detekte bann dokiman ki fo, ki bann pasaze i prezant nou ler nou pe travay lo lafrontyer. I en training kontinyel akoz nou war nesesite pour toule tanzantan nou kontinyen fer li, an vi ki i annan nouvo fason ki bann dimoun i vin avek bann fason pli modern pour zot kapab fer bann dokimantasyon ki pa bon. So nou lo nou kote nou pe donn nou bann zofisye bann bagaz ki neseser pour zot kapab detekte sa bann keksoz ler nou pe travay lo border. I pou montre nou parey bann topik pour nou detekte fo dokiman, parey mon pe dir. Apre nou pou kouver en pe profiling. Profiling i parey vetting, konmsi bann fason, bann lapros ki nou poz nou kestyon pour pasaze reponn nou, e par sa fason ki nou pou poz nou kestyon, nou pou konnen ki sa pasaze pe dir nou keksoz ki i pa koresponn avek son motif ki pe antre dan pei. E par lo la osi nou kapab fer en search, en search i ler nou pran ou bagaz, nou fouye, e si sa ki nou pe war dan ou bagaz i pa parey sa ki nou pe ekspekte, nou annan tou nou drwa osi pour nou refuse ou entry. Sa training ozordi pe benefisye nou tou staff, espesyalman bann junior staff ki la ozordi pour konnen en pe plis ki mannyer pour idantifye bann paspor ouswa bann lezot idantite ki fake, e bann osi ki in ganny tampered with, ki sa dokiman itself i pa toutafe fo, but i annan lezot keksoz ladan ki'n ganny amande. Apre nou pe aprann en pe lo bann diferan security features ki'n ganny add dan bann paspor Franse sirtou. Lezot menas ki zot rankontre se ler viziter i vin avek dokiman ki byen, selman pa zot ki lo la. E souvandfwa sa bann aktivite i arive lo erport isi, e bann pei pli komen se bann pei Mwayen Oryan. Nou annan pei ki en pti git spesifik, par egzanp pei Iran, Irak, oubyen Lasiri, par egzanp, kot i annan bann konfli, defwa nou annan en ta dimoun ki oule sorti, ki normal, me selman zot pa pou kapab sorti dan bann fo dokiman pour zot prezant nou sa lo border. Nou profile zot, konmsi nou investigate ki arive, e lo nou kote nou deport zot akoz ou napa drwa pour antre Sesel anba en dokiman ki pa bon. Fasilitater sa formasyon, Guillaume Fabre, en Rényonnen, i annan plis ki 15 an dan sa domenn. Nous allons justement pouvoir échanger, faire notre expertise et pouvoir peut-être améliorer ou alors apprendre au niveau de l'immigration. Nous avons découvert aussi le nouveau passeport seychellois biométrique et donc on a bien travaillé hier dessus pour faire une petite présentation pour que les agents puissent aussi bien connaître leur passeport et qui notamment est fabriqué en France, ce qui nous fait plaisir. Nous, c'est vraiment que ça continue à s'inscrire dans un rôle et qu'on puisse continuer à faire de la coopération avec les Seychelles. Sa formasyon 3 zour pe fer an kolaborasyon ant Lanbasad Franse e Departman Imigrasyon e Leta Sivil e i fer trwazyenm fwa. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour tou bann ki ti form parti lekip ki ti al reprezant Sesel dan 12yenm Zwe CJSOI ki'n fek fini Moris. In felisit zot pour zot bon performans e pour fer monte paviyon pei. Prezidan i azoute ki zot in fer monte paviyon pli o ki in deza monte dan lepase e i kontinyen an dizan ki lesyel ki limit e pe demann bann zenn pour kontinyen travay dir pour amelyor zot performans. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in lanse en nouvo tenm postal komemoratif pour komemor 50yenm laniverser depi ki Erport Enternasyonal ti konmans son loperasyon, sa ti an 1972. Sa tenm i montre erport dan son leta aktyel. Sa ti dan en pti seremoni ki ti fer kot erport dan kad Lazournen Enternasyonal pour Lavyasyon Sivil ki ti le 7 Desanm. Lansman sa tenm komemoratif i form parti bann aktivite pour selebre 50 an laniverser erport ki ti le 20 Mars. Apre ki sa tenm ti ganny devwale virtyelman, Chairman Board SCAA, Marlon Orr, ti remet 50 000 kopi sa tenm avek Sef Egzekitif Servis Lapos, Mariella Buisson. Responsab kominikasyon SCAA, Lina Lawrence, i dir ki avek nouvo devlopman ki pe al annan lo lenfrastriktir airport, sa nouvo tenm pou reprezant en morso listwar airport. 50 an, i en gran laniverser. So, i enportan ki i ganny byen imortalize pour komemor en milestone laniverser, en stamp. Nou krwar ki way down the line, i pou reste. E se bann kolekter zot menm ki pou kit li vivan. Nou annan bann stamp ki date depi 69, depi airport ti konmans konstri. So, nou'n anvi i annan en kontinite osi. Ozordi, i annan 69, i annan 71, 72, e apre i annan 10yenm laniverser airport, e la nou pou annan 50 an laniverser airport. Nou ti travay ek Jude Baralon en pe letan pase pour fer en portre lo airport. E sa portre nou servi li en pe dan bann lokazyon spesyal. So, letan nou ti pe fer sa stamp, nou ti brainstorm en pti pe lo ki portre nou pou servi. Me apre nou realize pour dir i enportan montre sa airport parey i ete la an se moman. Akoz 50 years down the line, i pa li airport ki nou pou annan. Sa lannen, nou pe koz lo fer en nouvo terminal. So, byento nou pa pou war sa en airport. En fason i capture history, i capture the moment, kot pli tar nou kapab go back pour dir, a, airport ti koumsa. E sa stamp Lapos ki responsab son distribisyon, e i pou available dan tou bann outlet kot Lapos i vann zot bann stamp. E osi, isi lo airport, i annan de outlet deza kot ki Lapos i met zot bann stamp. So, partou i pou annan, i kout 12 roupi. Reveni Komisyon Sesel pe ankouraz bann biznes pour vin met zot bann lenformasyon azour avek sa komisyon. Sa pour ki zot a kapab vin azour avek nouvo sistenm ki sa komisyon i ekspekte servi lannen prosenn, kot bann biznes pou ganny akse avek plis servis ki sa enn ki zot deza pe servi la ki date depi 2010. Sa lanons i vin apre ki zot ti lans lapel an Zilyet avek bann biznes kot dan apepre 6700 endividi, zis apepre 500 ki'n reponn. Komisyon Reveni Sesel in met an plas bann zofisye zis pour sa legzersis. I ouver ant 8 er bomaten ziska 4 er apremidi e pou ale ziska lafen Zanvye. I baze lo dezyenm e trwazyenm letaz Maison Collé. Dimoun i osi kapab telefonn nimero 4 27 37 37 pour okenn lasistans oubyen lo ladres email registry.gov.sc. Nou pe move lo sa nouvo sistenm, right? Prezan lo sa nouvo sistenm, bann kestyon or registration details ki nou capture i diferan avek dan vye sistenm. E ler nou bouze, ou bezwen fer sir osi ou bann keksoz i azour avek bann requirements ki nouvo sistenm pe demande. Akoz avek sa nouvo sistenm, i annan plis servis ki nou pe ofer taxpayer, zot pou kapab log in lo nouvo sistenm, war zot accounts, war zot bann tranzaksyon ki avan zot ti napa sa posibilite pour fer. So, nou anvi ki zot keksoz i an lord avan ler nou fer sa servis byen. Nou pe ankouraz tou dimoun pour servi sa loportinite pour vin devan, anmenn zot bann dokiman neseser, parey ID card, kopi license, si i annan nouvo license ki zot in gannyen ki pour nouvo biznes ki zot pa ti ankor anrezistre avek nou, konmsi ki vin konman en modifikasyon. Oubyen menm si zot in sanz zot non biznes, sa sertifika ki zot gannyen kot rezistrar, zot anmenn bann dokiman neseser ki pou asiste nou ler nou pe ed zot avek zot modifikasyon. Apre osi nou le fer resorti ki sa i bann dernyen sans pour zot kapab fer li san ganny penalize, akoz from lannen prosenn, nou pe konmans enpoz penalti pour bann dimoun ki fail to modifye zot lenformasyon on time. E mon retourn lo en koreksyon, sa ladres email i registry@src.gov.sc. Kenneth e Cécile Payet in selebre zot 50yenm laniverser maryaz. Sa koup ti marye le 12 Desanm 1972 dan Katedral Immaculée Conception. Msye ek Madanm Payet i dir ki zot lavi maryaz in plito trankil. Tou ti konmans dan en fason tre senp. Ben wi, dan lannen 68, mon ti ganny anvoye lekol Modern School, en group de la gard, pour swazir senk ladan pour al fer lantrennman pour lisyen Langleter. Li ti pe lekol Modern School, li. Mon krwar letan ti annan apepre 15 an. Mon pase, mon war li pe manz zamalak. Mon dir, "Ser, donn mwan enn." Pardon di respe, anvoy mwan andan. Mon dir, "Mersi. En zour mwan, mwan ki pou anmenn ou." Be apre, tantan nou'n sikann, sikannen, nou'n konmans koste, koste. Nou'n kontan kanmarad pour apepre 4 an. Mon'n al Langleter. An 1972, Msye Payet ti demann lanmen Cécile. Koudla i ti vin Madanm Payet. Se Per Colin Underwood ki ti donn benediksyon e renouvle ve maryaz sa koup. Bless and sanctify the love of your servants, O Lord, as they have shown a sign of their faithfulness. Remind them of their love for one another and recall the grace of the sacrament through Christ our Lord. Amen. You may now kiss your bride. Dan sa maryaz, sa koup in annan de zanfan, en fiy e en garson. Bann zafer difikilte pa'n ariv byen byen. Apard sa, nou byen normal e mon'n byen enjoy mon lavi maryaz pour sa 50 an. Madanm Payet i fer resorti ki menm si son msye ti travay konman en zofisye lapolis, i ti'n fini abitye avek son routin travay. Parski apre ki zot ti'n retournen sorti Langleter, son msye ti travay konman bodyguard defen Prezidan Mancham. Avan ki'n annan en maryaz e ariv sa 50 an, sirman in annan en lavantir. Mwan, depi 15 an, mon ti reste kot gro sanmi mwan. Lari Bazar, kot gro sanmi. Be li, li i vin tap son pti gro dan Plaza, Plaza, bar. Pti let. Pa kapab ale, mita, gro sanmi pou pa anpes mwan vin anba. Pran son pti let, i met dan en ros, i anvoy anler. Anvoy anler, balkon. Prezan li, ler i vini aswar li, ler i pou vin dan Plaza, i dir, "Anmas tant!" Mon konnen i pe vini la. La i fer, mon vey en pti lanbeli, mon anvoy mon pti let. Sa ve dir ou bezwen vey sa pti lanbeli, ou kot Plaza laba pour anvoy sa pti let, fer sa konversasyon. Gro tantin, tantin mita. Ler mita 3 er dan dimans i al promnen. Li, 3 er i anba dan Plaza. Li, gro tant i anler. Ler mita i vini dan 5 er, i anvoy lanmok delo lo tol pour mwan tande, pour mwan monte. Msye Payet i dir ki si ozordi i pou swazir en fiy pour li marye, non. Me si pou remarye avek Cécile, wi. Son de zanfan osi in marye. Prezidan Ramkalawan pe diriz delegasyon Sesel kot en some 3 zour ant Lanmerik e son bann partner Afriken ki pe fer Washington. Msye Ramkalawan in ganny envite Washington par Prezidan Joe Biden pour sa dezyenm rankont Lanmerik-Lafrik pour diskit sa ki zot in apel azanda Lanmerik-Lafrik. Sa progranm travay ti ofisyelman ouver yer swar avek en dinen ofisyel Washington. Ti annan en diskour lentrodiksyon par Chairman Konsey Atlantik, John Rogers. Konsey Atlantik i en lenstitisyon ki fer resers e letid lo bann size enternasyonal. Lo kote Lafrik, se Chairman Linyon Afriken, ki osi Prezidan Senegal, Macky Sall, ki ti fer enn de remark. Prezidan Ramkalawan ti akonpannyen par Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde ek reprezantan permanan Sesel kot Nasyon Ini, Anbasader Ian Madeleine. E se en forum lo rol ek potansyel zenn ki sorti lo kontinan Afriken e bann zenn ki reste dan bann dyaspora Afriken e ki ankor tre konekte avek Lafrik, ki'n demar dezyenm some Lanmerik-Lafrik ki pe fer Washington DC. Premye some Lanmerik-Lafrik ti fer preski 8 an pase. E lo azanda sa enn some, i annan plizyer size ki pe domin laktyalite enternasyonal, tel ki sanzman klima, sekirite alimanter e korperasyon ekonomik. Lanmerik in envit zournalis sorti dan bann pei Lafrik ki pe partisip dan some pour swiv sa some. Kot SBC, se zournalis Michelle Murray ki'n fer sa deplasman e i annan sa rapor. Anviron en senkantenn dirizan Afriken in fer sa deplasman pour vin Washington DC dan kad dezyenm some Lanmerik Lafrik ki'n fek konmanse. Bi sa some se pour diskit lavenir partenarya ki egziste ant Lafrik ek Lanmerik. Se Prezidan Biden ki pe prezid sa some, ki pou diskit plizyer topik tel ki sanzman klima, lape ek sekirite, e loportinite komers ant Lanmerik ek Lafrik. Pa tou pei Afriken ki'n ganny envite kot sa some, serten pei parey Mali ek Burkina Faso pa'n ganny envite akoz dapre gouvernman Ameriken, sa bann pei in ganny sispann kot Linyon Afriken swivan koudeta ki'n arive laba. Apard sa konferans li menm, pou napa okenn lezot rankont bilateral ant Prezidan Biden avek bann dirizan Afriken. Prezidan Biden i deza dan dezyenm lannen son manda konman prezidan, e sa some avek bann sef deta Afriken i san dout en mwayen pour Lanmerik montre ki ankor enterese avek Lafrik, e san dout en fason pour li osi ogmant son lenfliyans lo kontinan Afriken. Sa i vin sirtou apre ki lezot gran pei parey Lenn ek Lasin in deza fini kapab etabli bann partenarya stratezik avek plizyer pei Afriken, sirtou dan domenn komers. Alors, kestyon ki monte se, eski Lanmerik pou zis diskit pandan sa enn some lo keksoz ki i pe deza travay avek bann pei Afriken lo la, oubyen eski i pou kapab anmenn keksoz bokou pli nouvo e pli kreatif lo latab negosyasyon? San dout sa kestyon i enn ki pou determin vre sikse sa some. Sa some in konmans avek en forum lo rol zenn e dyaspora Afriken pour ede ranforsi partenarya ant Lafrik ek Lanmerik. I annan bokou mezir sekirite ki'n bezwen ganny pran dan kad sa some, plizyer semen atraver Washington DC in bloke e i annan prezans lapolis partou atraver lavil. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer en diskour pli tar ozordi pandan sesyon lo konservasyon, ladaptasyon avek sanzman klima e litilizasyon lenerzi renouvlab. E se avek sa nouvel ki nou ariv ver lafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten e pas en sware agreab. Bonswar.